Nah. Lén, lén. Lesan semonyakan tebus kajungune laladon, laladon. Puniki natad jaja natad biu makinyokan di bungut nyantung. Bungut nyantung buka kambing, kambing lungguh manakan adi getong di bale besi panak ngira gelar unik unik tunu tunu bikang bikang sokan di belakang sidang saling cangklak. Takok kayu kepek toblok toke. Toke cang, toke cang, ada toke cara mencang. Toblok layur. Cingkin nih. Besuwut. Matur kusuma majeng. Adi kusuma di. Terima kasih, no, bahasa Bali apa ya? Iya, matur suksema. Maturan kesema. Ada. Suksema. Masuk sema. Suksema. Mangdane rajin ke jeroan. Malih pisan tiang matur majeng ring juru sandang. Kegabos, mangdane rajin ke jeroan jagi ayat puspa. Cing jero. Kejeroan. Kemudian. Sing. Pengayah lén ada tuh kejeroan, cing ndak buman tugas masing-masing tuh. Matur, matur, cing matur. Waduh. Ampun. Ibu-ibu ning mriko pecel pepek. Ah! Adi pecel pepek. Melinggih apa? Pedampiak. Pecel pepek. Bapak-bapak ini jelapat-jelapat. Iya. Lindang-lindang di jelapat-jelapat. Tumbung bapak gelendang-gelendong. Ada. Gelindang-gelindeng. Gelindang-gelindeng. Oh. Bu, rajeng, Bu, nggih. Melinggih sampun nganggen alet sandal ya nggih. Tas kresek sampun. Adi gitu. Kalau rame kene kan kadang-kadang semutne milu ndah. Oh. Semutnya kemudian ngalih sebun hijau. Nganan sebun ibuke alih semut. Iya. Sing. Niki mula mbuang niki, Bu. Lah apik aji ya mengae-ae iki, Ji. Nggih. Alon-alon ya dumun ya nggih. Duh Ratu Betara. Dewa Ratu ya tiang ya. Tumbenan ya tiang mriki pang gondong 27 ya. Angop ya tiang wentenan ya. Nama lucu ling ijo nih. Uling tuni mbok drika. Nggih. Sing maksudne umah Cijo. Sing ngaba umah mai. Emangne omang-omang apa ngaba umah ila-ila tai belek apa ya? Sing umah keto maksudne. KTP Cijo. Di dompete. Iya. Lho masa di jalane ngejang KTP kan lilik montor ya tai belek apa? Ado maksud cang kene alamat Cijo, alamat Ci ling ijo gitu. Oh, gituan ya tiang ampura, Bu. Tiang mboten wong Bali niki, asline tiang saking Jawa tapi astungkara ya. Apa? Astungkara. Astungkara tiang sampun dados nak Bali. Nah. Bangga sebagai orang Bali. Bali terkenal seluruhan dunia. Udah. Jemet makarya. Oh, saja. Eh, cara kurenan cang kan nak Bali demen megaé. Demen ya megaé. Tuni jam 3 ndas lemah bo bangun. Langsung megaé. Eh, ngenceh jan pules tasbin. Iya. Nak bas peteng, Bu, anyang-anyangan siksik kekeh beténé mentul. Ah, niki mula buang niki teh. Lah, lengah di mau jorok. Bangun jam 3 ndas lemah apa? Nyampat malu. Nyampat. Bersih-bersih. Panyanjung sami puniki nénten malih pamuspan. Nyakup undangan manten pisan berdos. Nénten sareng dané jero mangku. Punika nunas kepada Betara. Jaga-jaga jagi ka catus pata. Asapunika atur pinih titiang majeng ring Panjang Betara sané jagi nyokta kalebet. Tuh, nang tugas tuh. Jani atuh kejuruan masih ica malu. Maro menyalan, nyalan tugas. Kalau kurenan ci semang bangun, nak biasanya orang dulu bangun bersih-bersih. Sing jo. Yé, kurenan cangé bangun langsung megaé. Megaé malu bersih-bersih, nyampat malu semengan. Semengan megaé, siang megaé. Bin megaé. Sore bin megaé. Hebat tuh. Lho, kadang-kadang tengah malam bangun ya nagih megaé masih. Adah, lemah ci mau jorok, bungut. Jorok apa nak lembur? Dak nyén. Dak cang. Eh? Lho, cang kan bantu kurenan cang itu bertanding. Bertanding. Canang. Mau tanding, bertanding. Mau tanding. Ya medagang canang kasihan ya ke dalem ya Ratu Betara pang payu ya canangan ya tiang lah kurenan bati gen lek-lek kok. Wah. Gangguan ya tulusan. Nu mau dagang canang. Cara mangkin, Bu, alih gaé kéweh, alih pis kéweh, alian-alian kéweh. Ya. Medagang canang satu hari ngalih bati 50 juta gen bosengan. Ijo batin canang 50 juta. 50 juta. 50 kali kan beliau. Mangda nicang wasupada Betara ring Panjang Betara sareng sami puniki. Malih pisan titiang matur, majeng ring dané jero mangku sané nénten polih amongan, tunas titiang ayah-ayah, mangda nicang wasupada Betara ring Panjang Betara sareng sami puniki. Itu nyinah dini panitia. Jelas, tegas. Pang sami apa adané to, pang sing pas seliwar-seliwaran ya ngono ya apa. Ngono sing jelas ci peta gen ci dini mah. Pulau-pulau gen. Apa to? Tuh bawa peta-peta gen ci. Diajak ngomong banyakan hutanan ci. Lebihan alasan. Iya. Kurenan cangé to. Men kurenan ci pada ngancane? Tu ngalih bati kéweh jani kadang-kadang mejalan batis. Uling jo. Wé, uling jumah mejalan sampai Denpasar, Pasar Kreneng. Ah, Kreneng. Oh, Kreneng kadang sing. Majeng ring teka gong. Sané polih amongan bleganjur, tunas titiang mangda kapalinggih dumun. Malih pisan titiang matur majeng ring teka gong, sané polih amongan bleganjur, tunas titiang mangda kapalinggih dumun. Majeng ring seka Palang Ganjur. Pala Ganjur, Palang Ganjur. Pagunanjur. Lo Ganjur. Durus keprantenan nunas. Yes. Hah? Pajeroan nunas, nunas pica, nunas tirta malu. Kadang nak kewaregan ya nunas. Maru ku titip bungkus. Berarti yan bokene ni sampun mangda sayaga amongan-amongan suang-suang. Suang-suang. Oh, sing nyidang ngaé lucu bene. Hah? Tadi lagu ngaturang ayah, dane las carya kena ngaturang ayah. Dia aja kok dia yang menjalan lagu ngaturang ayah. Yang penting apa adane memargi karya yatna ya. Raga rahayu sarengan sami ya. Hah? Apa bene lagu dadi parekan? Dadi parekan nyanan pang sing kangsep tangkis. Nah, lagu dadi parekan ini di Puri Sayan. Sayan? Jadi, padane pang sing iraga to cara kuping liwatin tanduk. Nah, saja. Kengken, apa adane pica baos sing itu. Pengabih ke dini di Karang Kepatihan. Ida Gusti Patih. Au, kau nih gawah. Lagu ngirim rangseng-rangsengan. Ajan. Kewah sajan. Nak bedos pulung. Bin bedos di samping bedos berangkat memunyah oge gaene. Mabuk. No. Tuak arak. Jak sing jalan penampané udah gaji. Penampané kada ci hebat gaji. Nak ngudiang? Ijo jak ngadung lawar, kembung apa tuak. Itu makan, itu minum. Bisa getih betul. Nyén bani. Kalau saya tidak bani. Apa bintang ajak ci kan sing bani. Saja. Tangkil yuk. Nah, nah, sedani Gusti Patih, pang sing bener pang kasih.